Ok, mbala faly mangala mbara tsara anao zegny mbala magnaraka tsy tapaka agnatin'ny programme amin'ny YouTube ty ato na koa zegny anao mizaha vidéo zao ty zegny amin'ny Facebook zegny. Atsika niany zegny atsika andeha zava raha roe zegny tsy maintsy ilain'olo zegny ke tsara zegny ny afezantsika izy zegny fotony ny tsy fahaizagna mifehy raha roe ty zegny lasa manimba atsika amin'ny fiaignantsika findrindra zegny amin'ny lafiny ara-pahasalamagna zegny. Donc zegny izy ka mbala voalohany anao zao tigna ty chaîne ty ato zegny aza digna mi-abonné aveo activer notification anao misy anao tsy miraté amin'ny vidéo zay magnaraka zegny atsika magname torohevitra bebe kokoa makasiky ny fahasalamagna aveo aminay eky makasiky ny vola zegny. Donc zegny izy ka fa parenao fahizatsika zay ary fahizatsika voalohany zegny tsara zegny ny afezantsika ny atao hoe lera zegny safe nandritra fotoana maromaro zegny ndraiky jusque nianatra tamin'ny université zegny ny tegnako manokana nandiniky laliny makasiky ny lera ty zegny safe ny tsy fahafiezagna le lera zay zegny lasa manimba be zegny amin'ny fotoana zegny. Ino ma ny olagna zegny raha ohatra ka tsy mafehy lera zegny anao? Olagna voalohany zegny rehefa tsy mafehy lera zegny anao de mitombo zegny ny taux-na stress zegny amin'ny aignanao zegny, mitombo ny taux-na stress zegny. Izy ka mangala olagna zegny atsika eo amin'ny 50 à 80 na hoe 90% ny olo le magnenjiky asa mandeha amina patron zegny na hoe mandeha miasa bureau zegny ambony zegny le stress de i fagnenjainao lera igny zegny igny mipody payegnanao koa zegny amin'ny pension anao zegny. Donc zegny nda tiako volagnina eto izy koa mbala jeune zegny anao mbala tanora na koa hoe fazokinjokiny zegny tsara zegny ny afezanao ny leranao zay zegny dirany hoe time management. Ino man time management? Mi ménager time anao zegny anao mame le leranao zegny eo zegny anao matonga anao ho lasa master your time, lasa mafehy le leranao zegny anao io hoe ity ataoko amizao, ity ataoko amizao, ity ataoko amizao, ity ataoko amizao. Tiako volagniny eo zegny ny fagnindrianao lera zegny tsy dia important loatra fa ny important zegny ny fahafiezanao le lera zegny. Ny fahafiezanao le lera fa raha ohatra ka anao zegny magnenjiky lera tsy magnano préparation à l'avance fa tonga de hoe magnenjiky lera tikitika za meky magnenjiky lera posiposy za meky magnenjiky lera amin'ny voatiranaka zegny magnenjiky lera aza digna fotoana zay fa iteraka olagna na koa hoe problème amin'ny fiaignanao ny fagnenjenao ny lera zegny. Zay zegny raha tsy dia tsara loatra injegny amin'ny fiaignantsika andavanandro fa mafoky ny andra iahignana zegny mety teraka ny loza zegny ke mba heviteny zay zegny tsara zegny ny famihazanao ny leranao. Faharoe zegny ny fagnenjegna vola zegny, fagnenjegna vola safe efa malaza amin'ny voambolonantsika andavanandro fa hoe ny vola lera, le temps c'est de l'argent, time is money. Raha roe mitovy foboky raha zegny na ny time na ny money raha raiky fo zegny raha roe zegny fa tsara zegny ny idiranao agnatina fitiavagna maloha raha raiky tsy aboenao aveo eky mahazo ny vola zegny safe izy ka ny fitiavagna zegny alefanao mialoha de automatique zegny avy ny vola. Exemple mpampianatra anay zay zegny tamizay nianatra anglais tamin'ny voalohany tamin'ny Commandez club zegny mbala tsarovako ihany misy monsieur Frédéric zegny nampianatra niaraka taminay tao zegny de izy mivola. Raha ohatra ka misy docteur roe zegny eo araiky zegny magnenjiky vola magnindry vola zegny fa araiky zegny tsabo raha araiky amina fitiavagna zegny eza zegny mazoazo izy. Tontsika fa samy mahetsika mamaly hoe tsy maintsy le mitsabo le amin'ny fitiavagna zegny no mazoazo vola safe miarky ôly avy io raha ohatra ka misy patient raiky zegny olo marara raiky zegny tonga eo de karakarainy tsara ino azoko atao anao ina mazina fa izy io fidira marketing edy ino azoko atao anao ino marara aminao tegna karakarainy zegny ty tany petrahanao ty sezonao ity banketinao ity raha ohatra ka izy amin'ny fotoana igny zegny fitiavagna imagine fa managna dette morale zegny le olo eo lasa andeha gnamianao le zavatra tokony ho azonao noho ny fampiasanao le fitiavagna.
fa raha ohatra kosa docteur araiky ambadika eto zegny tonga de vola zegny le raha hinjehiny zegny magnenjiky vola amin'ny fotoana zegny farany commence impoka zegny le olo amin'ny fagnenjehana le vola zegny ke lasa mahatonga olo mirekila zegny amin'ny raha araiky tsaboegna zegny toko fa azonao honogno tsara zegny hoe ino zegny le raha tiako nambala tiako nampanga teo voalohany volaniko tsy dia tsara loatra ny fagnenjehana lera fa izy koa famatra zegny anao injeha fô leranao de eo zegny anao mahita ny vokany zegny fa roe zegny tsy dia tsara loatra koa zegny ny magnenjiky vola fa tsara zegny mitsabo raha araiky amin'ny calme zegny anao boka eo amizay zegny anao aveo mampiasa le fitiavagna zegny donc zegny farany zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny mba magnano vidéo na magnano contenu en ligne na magnano le raha mba ho hitan'olo maro zegny tsy dia tsara loatra koa zegny ny fagnenjehana le laza fa ny laza de mandeha automatique zegny ça fait ny subconscious mind na hoe ny habit zegny mandeha automatique isorako anao mitandregny teo igny izy ka misy raha azonao zegny amin'ny raha nazavaiko teo igny zegny azadigna mambela commentaire ambana to hoe aveo amizay zegny azadigna marasa amin'ny namagna amin'ny torohevitra karaha ty zegny fa amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy araka ny raha fivolaniko zegny misy lien zegny ambany ao afaka zegny anao mijery tsara amin'ny lien io na Genescript na online millionnaire mastery fa io zegny nandeha natao agnova ny fiainagnanao fa raha ohatra anao zegny mbala tsy mahay anglais zegny mbala ambelako ambany koa zegny ny lien mic aigri mampianatra anao bebe koa makasiky ny anglais mba azahoanao le freedom zegny ça fait atsika jiaby zao ty zegny atsika mila ny tsaratsara ny fiainagnantsika amin'izao the next level of my life best version of my life if you wanna follow me check the link below. Time's up for today. Next time again. Bye bye.